Í þessari upptöku þá ætla ég að fara í gegnum dæmi á blaðsöðu, byrjar 182 og nær til 186 eða 7. Ég held að sé ágætt að teikna upp myndina sem að, mynd 8.1 sem að bókarhöfundu notar til þess að taka sem inngangsdæmi inn í þennan, þessa hugmyndum tilgátuprófun. Hér erum við með tilgreint samfélag sem er þýðið. Þetta er tilgreint þýði sem er samfélag þar sem að meðalfjöldi skipta sem að fólk í þessu samfélagi er frá vinnu á ári er 7,2 dagar. Og ég hef ákveðið að aðeins að bregða frá því sem að bókarhöfundur skrifa gerir að ég skrifa hérna C fyrir community. Þetta er mjú fyrir community er jafnt á 7,2. Við höfum áhuga að vita hvort að þeir sem að hafa farið í meðferð, og ég kalla þetta meðferða þegar, þar nota ég mjú-m, þetta er skilgreint undir þýði, þetta er annað þýði sem gæti mögulega verið, er líklega hluti af þessu þýði, en það er samt að skilgreina þetta sem undir þýði. Spurningin er meðal fjöldi daga sem að þeir sem að hafa þeim meðferð, er meðalfjöldi daga svo sami og meðalfjöldi daga fólks í samfélaginu í heild. Og ein hugmyndin er að ef að meðferð hefur skilað árangri, þá er væntanlega þeir sem hafa fengið meðferð, þá eru þeir væntanlega betra ýmsum hátt heldur en ef þeir hefur ekki farið meðferð. Og þá mætti ætla að þeir væri meðal annars myndi mæta betur í vinnu. Og hér í samfélaginu heild eru líklega einhverjir sem að ættu kannski að fara í meðferð. En það er annað mál. Við höfum áhuga á þessum samanburði hér. Við viljum vita hvort það sé munur á öllum meðferðarþegum miðað við samfélagi í heild. Rannsakandinn svar hefur efni á að taka úrtak og finnur það út að meðalfjöldi daga sem meðferðar þegi er frá vinnu 6,8. Og spurningin sem að við komum til með að spyrja er hvort það sé tölfræðilega marktækur munur á þessu meðaltali hér og þessu meðaltali hér. Annars vegar er þetta meðaltal sem er uppgefið fyrir þýði og hins vegar er þetta meðaltal sem er fundið út fyrir úrtak úr skilgreindu öðru þýði heldur en þetta. Og við viljum þá vita hvort að það sé marktækur munur hér á milli. Og marktækta prófið felst í því að bera saman tvær tilgátur. Við erum með tvær tilgátur, núll tilgátu og rannsóknar tilgátu. Ef að við eigum erfiðleikum með að muna hvort er hvað, þá getur við hugsað að núll tilgátan segir þessi núll munur á meðaltölum. Þannig er hægt að tengja þetta saman. Með öðrum orðum, núll tilgáta segir að það sé engin munur á meðaltölum þessum tveimur tíðum og munur sem fram kemur á milli þessa hérna meðaltal, 6,8 og 7,2, munur sem fram kemur er tilkomin vegna tilviljunarúrtaks. Við erum með tilviljunarúrtak, þessi er hérna, þetta er tilviljunarúrtak og 127 meðferða þega. Og þegar við erum með tilviljunarúrtak þá getur ýmislegt komið fram sem endurspeglar ekki endilega mun hérna í þessum þýðum. Rannsóknartilgátan segir að munurinn sem fram kemur, þessi munur hérna, 7,2 minus 6,8, sé tilkomin vegna þess að það sé raunverulegur munur á meðaltölum þessum tveimur þýðum. Til þess að reikna þetta þá erum við komin með hérna allar helstu upplýsingar sem við þurfum. Community, meðaltalið þar er 7,2, meðaltalið úrtaki meðferða þegar er 6,8, stærð úrtaksins er 1,127, sigma í community, má alveg setja hérna sé, er 1,43, alfamörkin eru gefin upp 0,05 og við alfamörkin þau ít okkur í það að velja seta
sem er plus minus 1,96. Og ég ætla að aðgreina hérna þetta seta frá setu frá öðrum setum af því að við erum að tala mismunandi setur og ég ætla að kalla þetta seta vendi. Á ensku að tala seta critical. Og rétt bráðum segi ég ykkur betur út af hvað það gengur. Ég ætla aðeins að rifja upp hérna formúlu 5.1 þegar við reiknum seta stig. Þá erum við með einhverja eina mælingu x niðurskrifað y drögum frá meðaltalið í hópnum og deilum með staðal frá hópsins eða úrtaksins. Þegar við erum að reikna seta próf þá við kollum þetta ýmist seta prófgildi eða seta reiknað. Seta reiknað er borið saman við seta vendi, þannig skulum tala seta reiknað. Formúlan fyrir seta reiknað þegar við erum með one sample seta test er þessi. Það meðaltal úrtaksins mínus meðaltal úrtakadreifingar deilt með þetta hérna, munið hvað þetta er? Þetta er staðalfrávik úrtakadreifingar sem að er staðalfrávik í þýði deilt með kvadratrótin n. En við munum að meðaltal úrtakadreifingar er jafnt og meðaltal þýðis og þess vegna komum við til með að sjá formúluna svona. Þannig að við setjum inn í raun og veru meðaltal þýðisins vegna þess að það það sama á meðaltal úrtakadreifingar. Og svo deilum við með sigma deilt með kvadratrótinni n. Og það ágætt að teikna þetta upp. Þetta normaldreifing með seta upp á 0, mínus 1, mínus 1,96, plus 1,96 og svæði hérna milli mínus 1,96 og plus 1,96 er 95%. Svæði sem fyrir utan þetta 95% er 2,5% hér og 2,5% hér. Samtals er 2,5 plus 2,5 eftir 5%. Alfa er jafnt á 0,05. Alfa tilgreinir stærðin af svæðinu sem fyrir utan 95% inn. Svæði fyrir utan 95% er kallað höfnunarsvæði. Höfnunarsvæði og höfnunarsvæði hér. Ef að þetta seta reiknagildi er handan 1,96 plus eða mínus og ensku tala beyond. Getum lítið á ef við stöndum hérna miðinni og við fáum reiknað seta sem er hérna beyond eða handan mínus 1,96 eða handan 1, plus 1,96 þá ef það gerist þá höfnum við H0 tilgátinni. En við þurfum að reikna seta til þess að fá til þess að vita hvar seta reiknað lendir á þessari kurfu. Seta reiknað er jafnt og meðaltal úrtaks mínus meðaltal þýðis deilt með sigma deilt með kvadratrótinni n. Og það getur verið þægilegt að gera þetta í nokkrum skrefum. Hér fáum við 6,8 mínus 7,2 sem er jafnt að mínus 0,4. 1,43 deilt með kvadratrótinni 127 er 0,12689. Og þetta mínus 0,4 deilt með þessu er mínus 3,15. Hér er ég með fleiri aukastafi heldur bókarhöfundur. Ég held að sé allt í lagi að hafa fleiri í útreikningum. Það er ekki bara allt í lagi. Oft er það nauðsynlegt að hafa marga aukastafi í útreikningum. Og 3,15 lendir einhverstaðar hér. 3,15. Við sjáum það að mínus 3,15 er langt handan mínus 1,96 þannig að þetta er á ensku þá beyond eins ef þetta hefur verið plus 3,15 þá væri þetta beyond 1,96 plus þannig að í þessi tilfelli þegar við fáum svona hátt það meina ég mikinn mínus þá höfnum við 0 tilgátinni og þegar við höfnum 0 tilgátinni, þá stendur eftir rannsóknartilgátan.
Við erum ekki búin að sanna hana, en við erum búin að styðja hana. Hugmyndin er svo að það er mjög litla líkur á að fá seta upp á mínus 3,15 undir þeim kringumstæðum sem að H0 tilgátan er rétt. Ef það er engin munur á meðaltalum þessum tveim þýðum, þá er mjög lítill það eru mjög litla líkur á að við fáum svona mikinn mun fyrir tilvölin. Sama hátt og ef að teningarnir í Yahtzee-spilinu eru ófalsaðir, þá eru mjög litla líkur á að fáum 5, 6, 3 sinnum í röð. Það eru hverfandi líkur. Þetta var útreikningur á setaprófi fyrir eitt úrtak, One Sample Setatest heitir þetta raun og veru. Og við komum til að reikna annars konar setapróf, annars konar setareiknað fyrir í öðrum kringustæðum. Þá er formúlan aðeins öðruvísi en grunnhugmyndin er svo sama. Við erum að alltaf vísa í þessa úrtakadreifingu og við þurfum að tilgreina höfnunarsvæðið og reikna setagildið. Hérna er þetta hérna 1,96 er seta vendi. Og við erum að bera saman seta reiknað við seta vendi. Seta vendi tekur tvö gildi, það er pluss og mínus. Þannig að við erum að seta vendi hér og seta vendi hér. Í næstu upptöku þá ætla ég að fara að spetur í 5 skref tilgátuprófuna sem að fjalla erum að blaðsja 187. Það sem er raun og verið að fara í svona vinnu með aðeins formlegri hætti. Þetta er skipt niður í 5 skref, nánast allt það sem ég var að gera þessari glæru og glærun undan eða blaðun undan og þá fáum við nokkur ný hugtök en það er gagnlegt að hafa farið gegnum eitt svona dæmi þá getum við vísað í það þegar við fjöllum formlega uppsetningu á þessu 5 skrefa tilgátuprófunum.